Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol, annou konmans avek bann gran tit. Direktris le de lekol ki'n konmans zot trwazyenm trimes en semenn an retar ozordi, i dir ki zot satisfe avek fason ki sa premye zour larantre in deroule. Siporter Linyon Demokratik Seselwa i aprouv Msye Wavel Ramkalawan e Msye Ahmed Afif konman kandida LDS pour eleksyon prezidansyel 2020. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i rantre dan son dezyenm semenn travay ozordi. E lo kote enternasyonal, apre latak Sanmdi lo lenstalasyon petrol Larabi Saoudit, pri petrol in ariv son pli o nivo dan 4 mwan. Annou vwar nouvel an detay, nou konmans avek nouvel nasyonal. Direktris lekol Belonie in dir ki zot pou reste sible pour ki bann etidyan i ganny en bon rezilta alafen trimes, tandis ki direktris lekol La Rosière i dir ki deplasman bann zanfan in al byen. Etidyan le de lekol in bouz dan nouvo landrwa pour kontinyen zot letid sa trimes. Etidyan lekol Belonie in al kot batiman NISTI Bel Ombre e zanfan La Rosière in bouz kot batiman lekol Belonie i ete. Nou pou pas lo sa reportaz en pe pli tar dan bilten. En ansyen solda in dekrir avek Komisyon Laverite Rekonsilyasyon ki mannyer i ti ganny anfermen pour 5 zour dan en pti kaso beton swivan lakizasyon move konportman 30 an pase. Angelin Labiche, ki ti en komandan dan SPDF, ti dir sa kaso ti telman pti ki i pa ti kapab ni debout oubyen alonze. De manm Lasanble Nasyonal e en ansyen zofisye Minister Ledikasyon ti osi reponn kestyon labi drwa imen la ki sa komisyon in antre dan son dezyenm semenn travay. Angelin Labiche, 30 an pase, i ti komando nimero 3104 dan SPDF e i ti travay lo laferm Sans Souci. Me in dir avek komisyon ki i ti ganny akize pour mal servi en radyo larme e i ti ganny mete dan en pti kaso. Dan en lot ka, i ti ganny soupsonnen pour plant drog ilegal lo en laferm larme kot i ti pe travay e i ti ganny met dan kaso tou le swar pour 5 mwan, menm si lanket lapolis ti determinen ki i napa nanryen pour fer avek sa plantasyon. Kot larme toulezour, de fwa par semenn, nek zot pe pran mwan, desann avek, zot pe rod plis lenformasyon. E zot ti menm pran mwan, met dan goni, pran de goni, met enn dan mon lipye, pas enn par lao mon latet, e pour fors mwan pour mwan koze. Osi prezan ozordi pour donn levidans ti manm Lasanble Nasyonal, Jean-François Ferrari, ki'n demanti ki ti enplike dan en lesey pour rod Davidson Chang Him, ki ti ganny touye zour koudeta an 1977. I have to speak the truth, and I have to say that it is not correct, because I was not part of any of this activity. Me sa politisyen in admet son laont akoz i ti siport lenplikasyon son papa pour tir gouvernman Prezidan James Mancham o pouvwar. Pli boner, son koleg LDS, avoka Bernard Georges, ti dir ki ansyen Prezidan René ti annan en dezir pour amelyor lavi pep Seselwa, me i pa'n fer li dan en fason demokratik. I ti pe donn levidans an sipor Daniel Auguste, ki ti devan komisyon semenn pase, pour dir ki son later ti ganny sezi ilegalman. There must have been in Mr René a genuine desire to improve the lot of the people. I think we must recognize that. His methods, of course, are subject to criticism, and I do not accept for one moment that the coup and many of the things that he did afterwards justified his desire to improve the lot of the people. The problem arose, I think, from the fact that he directed from the top. This was not a democratic process. If he felt, because he was advised that zoning of sports was a good thing, then it was implemented with no discussion with people. So obviously, and the same thing for the NYS. Students in schools woke up one morning to be told that henceforth they would have to spend 2 years in a national youth service away from their parents. And of course there was opposition to that, because it was a top-down decree with no consultation, or if there was any consultation, it was very limited consultation, and clearly people resented that. Osi devan komisyon apremidi ti ansyen zofisye Minister Ledikasyon, Maryse Berlouis, ki'n rezet alegasyon viktimizasyon fer semenn pase. In demanti ki gouvernman ti ilegalman pran later fanmir Roland Michaud apre ki i pa ti retourn Sesel pour pey fre son letid. E sa Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon i kontinyen son travay demen, me sesyon 9h e 10h bomaten e 1h apremidi pou fer an prive. Se Msye Wavel Ramkalawan, akote son koleg Msye Ahmed Afif, ki pou debout konman sa de kandida prezidan ek vis prezidan respektivman pour Linyon Demokratik Seselwa, LDS, dan eleksyon prezidansyel lannen prosenn. Sa ti ganny anonse pandan konvansyon anyel LDS ki'n fer yer kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS. Msye Ramkalawan i le sel kandida ki soumet propozisyon avek parti LDS pour kandida prezidansyel eleksyon 2020. Mon annan gran plezir pour anonse nominasyon nou kandida, e sa se Wavel John Charles Ramkalawan. Se dan sa fason ki bann siporter LDS ki ti'n ralye pour konvansyon anyel sa parti dan Sant Konferans Enternasyonal ti akey nominasyon Msye Wavel Ramkalawan konman kandida LDS pour eleksyon prezidansyel lannen prosenn. Msye Ramkalawan ti le sel manm LDS ki ti'n met propozisyon pour kandida pour eleksyon prezidansyel 2020. Premyerman, nou ti fer lanons piblik avek nou bann manm, me osi nou ti pibliye partou dan tou medya ki kandidatir pour prezidansyel lo lapar LDS i ouver avek tou manm. E nou ti envit manm fer zot laplikasyon par en let. En let ki donn detay lo zot, me osi ki met zot vizyon pour LDS e pour en gouvernman LDS. E apre nou ti'n set en dat pour Konsey Egzekitif parti konsider bann laplikasyon. Me ler ti arive, nou ti ganny zis en sel laplikasyon, e sa sete pour Msye Ramkalawan. Letan i ti adres lasal, Msye Ramkalawan ti demann son bann siporter pour touzour reste for e annan respe pour lezot, sirtou pandan letan kanpanny eleksyon. Annou montre respe pour nenport dimoun ki anvi vin, ki anvi met son non pour vin en kandida prezidansyel. Montre sa respe akoz nou, nou respekte lademokrasi e nou, nou krwar dan lademokrasi. Nenport dimoun i lib, e alor, letan i ava annan deba prezidansyel, nou ava kapab pare pour nou koz avek nenport. E LDS, mon anvi dir avek zot, annan konfyans dan zot kandida prezidansyel. Mon pare pour mwan rantre lo en deba avek nenport dimoun ki prezant son lekor konman en kandida prezidansyel. I ti osi dir ki parti LDS napa nanryen pour kasyet. Lanmen LDS i prop, e se avek en lanmen prop ki nou anvi rantre dan gouvernman pour nou diriz sa pep. Pour nou fer sir ki bann fleo tel ki koripsyon i ganny eliminen. Pour nou fer sir ki tou bann travayer dan gouvernman, zot ganny zot tou sa lankourazman apropriye pour zot kapab fer en bon travay. Nou anvi ki nou pep i vin en pep ki ganny larepons pour son kestyon. Me non selman ki i ganny larepons pour son kestyon, nou anvi ki nou pep i konnen kote son larzan i ganny depanse, afen ki i kapab ganny li en bon lavi, en lavi prospere. Msye Ramkalawan ti swazir Msye Ahmed Afif konman kandida vis prezidan pour LDS pour sa prosen eleksyon prezidansyel 2020. Mon pou reste touzour sa dimoun ki enn parmi zot, ki ekout zot, ki pa pou zanmen les pouvwar mont dan mon latet. Se sa kalite ki mon pe aprann avek ou. Mwan, mon krwar sa pei i bezwen direksyon, e si ou'n swazir mwan pour et sa premye vis ki pou vise, mon pe al fer sir ki tou larestan vis i ganny vise. Ozordi kot nou ete Sesel, i annan zis en dimoun ki devret diriz Sesel, e sa se Onorab Ramkalawan. E nou'n osi pas dan bann moman ase difisil. Ti annan plizyer ladres par plizyer aktivis LDS. Trezorye Konsey Parti LDS, Roy Fonseka, ti met o kler kont LDS e ki mannyer sa kont i ganny zere. Sekreter Zeneral Konsey Parti LDS, Simon de Commarmond, ti donn leklersisman lo pozisyon manm Lalyans Seselwa lo eski zot ankor form parti LDS. Le 29 Zanvye 2018, Msye Patrick Pillay ti demisyonnen konman en manm egzekitif dan LDS e retir Lalyans Seselwa dan parti. Nou bezwen note par kont ki Lalyans Seselwa li menm ti divize lo sa desizyon. E en kantite nou, nou'n reste touzour afilye avek LDS, akoz nou prensip for e byensir pour bann rezon valab, e akoz nou krwar dan lavenir LDS e rol ki sa parti pe zwe pour anmenn sa vre sanzman, sa lespwar pour nou pei. Bann manm ti osi lans nouvo tenm pour kanpanny prosen eleksyon prezidansyel 2020, Lespwar pour Sesel. E se demen ki Lakour Konstitisyonnel i ekspekte rann zizman dan ka Legzekitif kont Lezislatif. Sa i ka Prezidan Danny Faure dan son kapasite konman Minis responsab pour Departman Ladministrasyon Piblik kont Msye Nicolas Prea konman Spiker Lasanble Nasyonal lo en regilasyon ki annan pour fer avek logmantasyon 5% saler ki ti ekspekte dan saler servis piblik. Prezidan Faure ti file sa ka devan Lakour le 12 Avril. Sa apre ki Lasanble pa ti aprouv en regilasyon konsernan sa logmantasyon, apre ki Lasanble pa ti kapab tonm dakor lo sa size, kot bann manm LDS ti'n propoze ki son sonm total i ganny divize egalman ant tou travayer servis piblik. Nouvo ziz pour Lakour Dapel, Liliane Tibatemwa Ekiri Kuminza, ti pret serman bomaten State House. Prezidan Danny Faure ti apwent Ziz Tibatemwa swivan en rekomandasyon ki Lotorite pour apwent bann pos konstitisyonnel, CAA, ti fer. Vis Prezidan Vincent Meriton, Spiker Lasanble Nasyonal Nicolas Prea, Prezidan Lakour Dapel Francis McGregor e Sef Ziz Matilda Twomey ti osi prezan. Ziz Tibatemwa i annan en PhD dan lalwa, i osi servi konman ziz dan Lakour Siprenm Uganda, sa pei kot i sorti, e dir ki sa i ava kontribye dan son travay avek Lakour Dapel isi Sesel. My contribution is really rooted in the experience I've already had in courts in Uganda. As you already know, the Court of Appeal is the highest court. It's at the apex of the judicial hierarchy in Seychelles. And that is very similar to the court where I sit, 'cause the Supreme Court, as it's called in Uganda, is at the apex of the judicial hierarchy. Before I joined the judiciary in Uganda, I was a professor of law at the University of Makerere. The experience of a scholar, of being very analytical, you know, legal analysis is very, very important if you're going to be an efficient judge, if you're going to contribute to development of the law. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen e lo progranm bann manm i ekspekte diskit 10yenm lamannman dan Konstitisyon prezante par manm proporsyonnel LDS, Flory Larue. Lasanble i ekspekte apre sa kontinyen avek diskisyon lo prozedlwa referendum 2019 ki pou prezante par Vis Prezidan Vincent Meriton. Lasanble pou osi kontinyen diskisyon dan staz komite lo prozedlwa Kod Sivil. E pli tar, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon pou osi prezant prozedlwa Lazans Tenny Dife avek Sovtaz. Lo progranm i osi annan kat mosyon. Nou pou pas aprezan lo sa reportaz lekol Belonie ki nou pa ti kapab pase pli boner. Direktris lekol Belonie i dir ki zot pou reste sible pour ki bann etidyan i ganny en bon rezilta alafen trimes, tandis ki direktris lekol La Rosière i dir ki deplasman bann zanfan in al byen. Etidyan le de lekol in bouz dan nouvo landrwa pour kontinyen zot letid sa trimes. Etidyan lekol Belonie in al kot batiman NISTI Bel Ombre e zanfan La Rosière in bouz kot batiman lekol Belonie ti ete. Bann etidyan Belonie, serten akonpannyen par zot paran, ti ariv boner kot batiman NISTI Bel Ombre. Bann zofisye lapolis trafik e lezot zofisye sekirite ti osi prezan. E serten paran in dir ki zot swete ki toultan annan prezans zofisye sekirite e lapolis kot zot zanfan pe lekol. I normal ou war de trwa sekirite boner ozordi la. Mon demann mon lekor si toulezour pou annan sa kantite sekirite, gard laba, gard trafik obor semen. Ti a bon, ti ava annan toultan, ti ava koumsa. Vi ki Siperentandan Antoine Denous ti la antan ki paran e osi antan ki zofisye lapolis pour trafik, nou ti met konsern sa paran devan li. I pa en zafer zis ozordi, me en zafer ki pou ale pandan bann letan. E nou pou annan bann patrol moter ki pou fer detanzaot, pour fer sir ki safety i keksoz ki pli enportan, e bann zanfan i safe dan zalantour lekol, sirtou lo larout piblik. Antou i annan 312 etidyan ki pe swiv zot letid dan sa nouvo lanvironnman. I annan ki ankor annan serten konsern, me zot in osi eksprim swe ki zot laprantisaz i pas byen. Mon war li to granmaten pour ariv la, akoz mon ti lekol Belonie, mon ti abitye lev 7h20, la mon pe war mon pe lev 5h30. Selman i ase normal latmosfer, mon pa ti vin miting, selman mon war li ase normal. Akoz pa abitye lev boner, letan in ariv 10h, mon war nou tou nou'n fini fatige. Selman latmosfer i ase normal, i oke. Letan i ariv lo leson, nou ekspekte tou keksoz parey labitid, parey letan nou ti ete anba Belonie, me a gete mannyer keksoz i ale. Ozordi en nouvo zour, mon zis swete ki latmosfer parey, nou pa ganny disturbance, ki nou kapab fer nou leson byen normal, kantmenm en nouvo landrwa, selman ki nou kapab fer li parey avan. Dan assembly, bann etidyan ti ganny plizyer lenformasyon an kontan progranm lazournen. Sa ti konmans avek en tournen akonpannyen par zot bann ansenyan e serten paran osi, pour zot konnen kote bann diferan fasilite i ete avan ki zot ti antre dan laklas. Parey i leka kot plizyer lezot lekol, tuck shop i fer provizyon pour bann etidyan ki pa ganny sans pran breakfast avan kit lakour. Parey vandez Claudette Jean-Baptiste i eksplike. Mon fer quiche, mon fer gato bannann, gato karot, mon fer toasted sandwich, mon fer pizza, mon met en pe pineapple, tuna, bann keksoz by law. Konbyen sa bann keksoz pe vann? Mon pri ant 5 roupi a 15 roupi. En lot paran ki'n swiv demars pour transfer etidyan kot batiman NIST, in demann bann etidyan pour konsantre dan zot letid. Lo kote settle down dan lekol avek set up dan laklas, mon pa war en problenm avek mwan. Mon krwar i oke. E i zis depan lo bann etidyan zot menm pour fer vi sa fasilite lo maksimonm, en fason ki rezilta ki zot ava prodwi i ava byen o nivo sa bann laklas ki zot pe servi pour zot kapab ganny en pli bon demen, ganny en pli bon rezilta dan leson. Pour son par, direktris lekol, Met Jane Nancy, in dir ki lanfaz pour sa trwazyenm trimes se reste sible pour ki bann etidyan i ganny en bon rezilta alafen trimes. Tou teachers i la, in pare pour delivre, nou menm annan nouvo teachers ki'n antre. Lo kote laboratwar, kontrakter in asir nou dan 2 semenn i ava pare. Me lo kote home class, kot sak zanfan i annan li en laklas avek en class teacher kot leson i kapab ganny fer, tou zanfan i andan, i dan laklas, akoz nou, nou anvi ki nou zanfan i kontinyen fer byen dan zot legzanmen e nou pa pe negliz lo sa kote letid e nou pe met tou nou latansyon, tou nou focus ladan. Bann zanfan lekol La Rosière in osi konmans zot nouvo trimes dan en nouvo lanvironnman, sa ti kot batiman lekol Belonie. Direktris lekol, Beryl Botswa, in dir ki premye zour larantre in al byen. Transpor in debloke, keksoz in al ase byen. En pti pe konsesyon la anba kot La Rosière Crèche, akoz en pti pe tight, letan paran i bezwen debarke anmenn zanfan andan, me selman i pa'n tarde. Enn de landrwa ti napa miray, ti napa fencing, be nou ti vwar pour dir avek pti zanfan ki pe move in, nou pou bezwen. Oke, bann dimoun in la, zot in travay sanmdi, dimans, travay pa'n fini, la mon war zot hopefully pe met bann dernyen latous. Zis pour note ki konstriksyon en nouvo lekol La Rosière i rezon akoz ki bann zanfan in bouz kot lekol Belonie. Bann etidyan lekol Belonie, vi ki zot pli gran, zot in bouz kot NISTI. Nou bilten i kontinyen, nou kontinyen vwar larestan nouvel nasyonal, apre nou ava al lo enternasyonal. Pei i bezwen annan bann polisi zesyon salte ki solid e gouvernman i bezwen envestir plis dan tretman salte. Se Minis responsab pour lanvironnman ki'n dir sa bomaten, letan ki i ti pe lans kanpanny netwayaz lemonn pour sa lannen, e sa ti fer Côte d'Or Mouligny Estate. Mazinen ki tou kreatir i annan menm drwa parey nou, menm si zot napa laparol. Ede sov zot ozordi avan i tro tar. Nou prosen zenerasyon ava fyer pour zot proteksyon. Fer lager kont sa destrikter e elimin li pour touzour. Anmase, resikle e servi mwens. Rod lezot mwayen biodegradab pli efektiv. Sa ti en ekstre en poenm en etidyan P5 lekol Baie Sainte Anne. Tenm pour kanpanny netwayaz lemonn sa lannen i Wi, nou kapab konbat polisyon plastik. Sa i anliny pour kontinyen bann aksyon ki'n deza ganny pran 2019, parey ban lo sak plastik e straws, netwayaz lo Aldabra e bann zil elwanye parmi plizyer. Se Minis pour Lanvironnman, Lenerzi, Sanzman Klima, Wallace Cosgrove, ki ti lans sa kanpanny dan prezans manm lasosyasyon ki regroup bann letablisman touristik dan pei, manm Lasosyasyon Biznes Praslin, zanfan lekol, travayer LWMA, Pralinwa parmi lezot. We need sound waste management policies. We need more investments in the waste disposal and treatment sector. But above all, we need to educate our population to adopt a new culture and mindset. Chairman lasosyasyon SHTA, Sybil Cardon, ti koz lo bann aksyon ki zot in pran konman en lasosyasyon pour kapab konbat litilizasyon plastik dan pei, e i ti azoute ki fodre pa ki nou bes lebra, fodre ki nou fer sa ki nou kapab pour enfliyans polisi lo nivo nasyonal. SHTA, along with our colleague in the Seychelles Sustainable Tourism Foundation, has influenced and informed legislation which has banned plastic bags and plastic straws. We have championed the environment as the foundation of a tourism industry and have argued constantly for greater sustainability and the protection of our green credential as a nation. But this is, to be frank, not enough. Much more drastic action needs to be taken. Kot i konsern marmay lekol, nou bezwen rod en fason pour nou enport bann boutey ki kapab servi plizyer fwa pour marmay anmenn delo avek. Non pa sa kantite boutey plastik ki nou war. Petet i devret annan en fason ki nou met logo lo sa boutey, ki a fer piblisite pour diferan biznes. E koumsa marmay pa ti bezwen trenbal sa kantite boutey ki nou war partou kote. Minis Cosgrow pe demann dimoun pour pran plis responsabilite pour gard nou pei prop. I ti dir ki gouvernman i depans bokou larzan pour maintain bann landfill. Lo tou le trwa zil, Mahé, Praslin ek La Digue, sitiasyon landfill i enn ki mon pa pou dir enkyetan, me selman nou bezwen konsernen, nou bezwen revwar ki mannyer nou konsonm, nou fason konsonmsyon, e pour nou kapab avoid problenm dan lefitir. Akoz i kout en kantite larzan, en kantite zefor, lenerzi pour nou kapab mentenir standar ki nou anvi Sesel. Parmi bann aktivite ki annan lo Praslin dan kad sa kanpanny netwayaz lemonn, i netwayaz kot Moulinière Estate, Lans Au Cap e Marie-Jeanne Estate. Me LWMA i dir pou annan netwayaz lo diferan lokasyon dan pei e zot pou osi organiz ranmas bann vye lekipman feray sorti kot lakour pandan wikenn. Sa lannen, LWMA i dir zot pe met lanfaz pour montre ki kalite salte ki annan dan nou lanvironnman e zot pou pez sa bann salte pour montre ki kantite salte nou pe konsonmen. Nou reste lo sa size lanvironnman. 26 an apre ki Sesel i ratifye Protokol Montréal lo proteksyon kous ozonn, Departman Lenerzi e Sanzman Klima i dir ki pei in fer bokou progre kot i pe swiv sa regilasyon dan son totalite an sa ki konsern gas avek lekipman ki pe detri kous ozonn. Sa departman i dir ki lotorite pe aprezan travay lo lalwa sertifikasyon pour bann teknisyen ki travay avek lekipman refrizerasyon e osi standar pour servi bann refrizeran natirel. Ozordi, le 16 Septanm, i Lazournen Enternasyonal Prezervasyon Kous Ozonn. Toulezan le 16 Septanm i ganny marke konman Lazournen Enternasyonal pour Prezervasyon Kous Ozonn, an memwar sa dat an 1987, kan bann pei atraver lemonn ti siny Protokol Montréal lo bann sibstans ki pe detri kous ozonn. Sesel ti ratifye sa lakor an 1993 e pandan sa dernyen 26 an ziska konmela, in aret servi konpletman bann gas CFC e tou lekipman, sirtou aircon, ki servi gas kloroflorokarbonn oubyen CFC, ki responsab pour detri kous ozonn. Kous ozonn i en gas natirel dan latmosfer, i ganny trouve ant 10 a 50 kilomet par lao sirfas later. Son rol prensipal se ki i protez later kont radyasyon iltravyole sorti kot soley. Si nou imen i ganny ekspoze tro lontan ladan, nou kapab ganny kanser lapo e katarak dan lizye. An plis ki sa, i kapab touy bann pti zannimo dan lanmer e afekte bann plantasyon manze, kot i fer zot vin pli pti e pa prodiktif. Ler kous ozonn i ganny detri, i kapab osi fer tanperatir lo later vin pli so. Normalman, dan bann letan Oktob, Novanm, Desanm, la Zanvye, sa ozone hole i par lao Antarktika dan sid. E nou vwar ki en bout rezyon southern part of South Africa e menm Ostrali, i ganny en pti pe afekte dan bann peryod letan. E Sesel li, pa tro, non? Non, Sesel pour le moman, non, nou pa pe ganny afekte avek UV radiation. E pour redwir sa lefe danzere, plizyer pei in siny lamannman dan Protokol Montreal pour akseler letan pour aret servi konpletman bann sibstans ki detri kous ozonn. Sesel li in bouz lo en lot nivo kot i pe al entrodwir lalwa sertifikasyon pour bann teknisyen ki travay avek lekipman refrizerasyon. I pe osi ankouraz dimoun pour servi bann sibstans ki pa detri kous ozonn. Nou pou fer sir ki tou bann teknisyen ki pe travay avek bann lekipman refrizerasyon, i pou bezwen bann technician ki'n ganny well trained, pa zis en dimoun i vini, i dir ou i konn aranz fridge. Sa bann dimoun pou ganny well trained e menm zot pou bezwen carry en identification badge lo zot. Apre, nou pe met an plas bann standar, akoz si nou pe al lo kote natural refrigerant, i annan son lavantaz, son dezavantaz. Son lavantaz se i pa detri kous ozonn e i pa fer global warming, me son dezavantaz se si ou pa konn travay ek li, ou al kas lekipman en dimoun. So nou pou fer sir nou pou met bann standard in place. Apre nou pou annan bann incentive parey ki pou ankouraz dimoun pou anmenn bann natural refrigerant. Si tou pei i obzerv Protokol Montreal e pa servi sibstans ki detri kous ozonn, syantis i krwar ki par omwen 2060, kous ozonn pou'n fini repar son lekor e retourn dan leta ki ti ete an 1980, kot sa letan ti napa trou ladan ki permet radyasyon danzere ariv lo later. Sesel in sed prezidans group Les ek Sid Lafrik kont blansisman larzan, ESAAMLG, avek Wayonm Eswatini, sa i ansyen Swaziland, apre ki'n konplet son manda en an. Sa ti pandan 19yenm rankont Konsey Minis ESAAMLG e 38yenm meeting task force son bann zofisye senior ki'n fer Wayonm Eswatini, e sa ti fer boner sa mwan. Se Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Lousteau-Lalanne, ki prezidan sortan, i dir Sesel in rikord plizyer lakonplisman. Sete okour 18yenm rankont Konsey Minis group Les ek Sid Lafrik kont blansisman larzan, ESAAMLG, e 36yenm meeting task force son bann zofisye senior ki ti fer Sesel an Septanm lannen pase, ki Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, dan son kapasite konman Minis Finans, ti vin prezidan sa group. Sa i en responsabilite ki dir pour en an. Alors, pandan 19yenm rankont Konsey Minis sa group e 38yenm meeting task force son bann zofisye senior ki'n fer okour premye semenn Septanm sa lannen dan Wayonm Eswatini, non pour ansyen Swaziland dan Sid Lafrik, Msye Lousteau-Lalanne in transmet sa responsabilite avek Minis Finans sa wayonm, Msye Neil Rijkenberg. Msye Lalanne ti pe diriz en gran delegasyon preski 20 dimoun kot sa rankont. Sa ti enkli son Sekreter Deta, Msye Patrick Payet, ki osi Chairman Komite Nasyonal kont Blansisman Larzan e kont Finansman Terorizm, AML/CFT, Direkter Unit Lentelizans Finansyel, FIU, Msye Richard Rampal, ek reprezantan lezot departman ou lenstitisyon partener dan sa bann domenn, konman Lotorite Servis Finansyel, FSA, Komisyon Antikoripsyon, Labank Santral, Biro Attorney Zeneral, Komisyon Reveni, Lotorite License Sesel, ek Lofis Rezistrar Zeneral. Konman prezidan sortan ESAAMLG, Msye Lalanne i dir ki Sesel in fer plizyer lakonplisman, tel ki ranforsi sekretarya sa lorganizasyon Latanzani, kot zot in rekrit nouvo teknisyen kalifye dan domenn finans e legal pour ede drafte lakantite rapor evalyasyon mityel ki sa lorganizasyon i bezwen fer. Sesel in envit Leritre, ki Msye Lalanne i dir zot in fer bokou travay avek, konman 19yenm manm sa lorganizasyon, e osi travay avek plizyer lezot pei pour amelyor zot bann standar anliny avek bann legzizans sa lorganizasyon. Nou pa'n nobou admit li akoz i annan en prosedir, me par Avril 2020, o pli tar Septanm 2020, nou pou aksepte Eritrea konman en manm sa lorganizasyon. Donk, i pou 19yenm manm. Donk, sa osi en achievement ki nou'n nobou fer. Ti annan enn de pei manm osi ki zot ti en pe deryer avek zot bann lenplimantasyon, zot bann rekomandasyon pour vin lo standar. Nou'n nobou travay avek zot pour fer sir ki zot repran sa dinamism pour zot aranz zot bann sistenm. ESAAMLG in etabli 40 standar dan bann sekter ki bann pei manm i bezwen swiv. Msye Lalanne i dir ki Sesel i deza anliny avek en ventenn parmi zot, i pe enplimant 16 sa bann sekter an parti, e i annan kat ki pa ankor vin anliny ditou avek. Sa i enkli bann lorganizasyon ki pa fer profi ek Lofis Rezistrar Zeneral, finansman aktivite nikleer, bann risk e kad legal ki annan pour fer avek teknolozi modern, e osi dan ka bann lasistans mityel sorti aletranze ki kapab fer ki sitwayen Sesel i enplike dan krim. Nou osi, pardon, nou bezwen aranz nou SEGA, si ou le. I annan en travay ki nou bezwen fer pour nou ganny full compliance. E sa nou pe travay lo la avek bokou dinamism e bokou konsantrasyon pour nou nobou refer sa an Septanm 2020. Lerwa Eswatini, li i angaze. I kler, in donn direktiv, i kler. E zot anvi bat performans Sesel. Pandan en an, Sesel ti osi Chairman Task Force bann zofisye senior ESAAMLG, en pos ki ti pe okipe par Chairman FIU, Msye Richard Rampal. Li osi in transmet sa responsabilite avek son omolog Wayonm Eswatini, Msye Fitzgerald Graham. Msye Rampal osi dir ki Sesel in akonpli bokou dan sa pozisyon. Area ki nou rezyon i ganny ankouraze en ta, i pour zot be part of the Egmont Group. An se moman, dan 18 manm, nou annan 10 ki manm Egmont. Egmont Group i en group ki en group mondyal pour tou bann FIUs. Ler ou met nouvo striktir an plas, zot rod nouvo fason. So, prezan nou bezwen promot training en ta, capacity building dan rezyon. So, dan nou ka Sesel, lo nou komite, nou annan serten dimoun ki'n deza konsidere konman bann qualified trainer. E apartir ozordi, avek sipor Labank Mondyal, Sesel in ganny en konseye rezidan ki'n vin siport Minister Finans e Komite Nasyonal AML CFT dan bann travay anliny avek ESAAMLG, e i pou la pour sa prosen 2 an. Apre Wayonm Eswatini, se Uganda ki ekspekte vin prezidan ESAAMLG. Vwala, se avek nouvel an bref ki nou bilten i terminen ankor ozordi e annou vwar bann gran tit avan ki nou kite. Direktris le de lekol ki'n konmans zot trwazyenm trimes en semenn an retar ozordi, i dir ki zot satisfe avek fason ki sa premye zour larantre in deroule. Siporter Linyon Demokratik Seselwa i aprouv Msye Wavel Ramkalawan e Msye Ahmed Afif konman kandida LDS pour eleksyon prezidansyel 2020. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i rantre dan son dezyenm semenn travay. E lo kote enternasyonal, apre latak Sanmdi lo lenstalasyon petrol Larabi Saoudit, pri petrol in ariv son pli o dan 4 mwan. Vwala, nou bilten i terminen la. Pour ou ki'n swiv, mersi. Nou pou annan en lot bilten parey demen.